Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorigereria bw'Ensoko TV ngokwana korwa ndonsi asore ase omogoroba o bono ase rituko eriga ria ikomi na kane ase omotienyi oyo gatano na gatato nokwegena kwane buna kwagenderire buya ase rituko rigima naboigo nogendererete kobwatia emeroberi yonsi y'ensoko goikera bono iga naende chiagere chinsa ikomi chia bono mogoroba engaki okoyanyora amaiya ase enchera y'obweng'e buna bere gakwariganigwa tosange ase oboamo goetera ase enchera y'omotandao bw'ekerero ase ensemo ya YouTube Ensoko TV eriane Ishmael Mogere. Ase omochakano omogoroba o bono, omokonyi eh, omo, omokonyi bw'omorai bw'ekiama kia Jubilee Daktari Fred Matiang'i nigo airire etaro yaye ime ekaunti ya Bomet na Narok eri gosangana abamenyi b'ensemo eyio. Matiang'i nigo amochirie eserekari ase ogotaikerania aria aganiri goikeranigwa Nobokoreri oboronge gochia ase omwananchi, korwa obochenu, chisemi, oborendi na ayande amange. Ase enkwana yaye nigo boigo arure okoboria gochia ase Abakenya kobeka omorembe naboigo kwenekia ogwatananwa tikoiyo bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha. Na sababu na nia ya kupanga kubadilisha serikali hii na ninataka Mheshimiwa Rais wetu ajue hivi, sisi hatuna chuki na mtu. Watu wetu wameumia, SHA haifanyi kazi, masomo imeharibika. Wakati tulikuwa kwa serikali ya Jubilee tulikuwa na mradi unaitwa Linda Mama. Wamama, mnataka Linda Mama irudi? Na tunataka uchumi wetu uendelee mbele, tuwe na security hapa, kwa sababu hii Narok hii ndio inalisha Kenya, na tunataka kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara hapa. Sisi tunawapenda ndugu zangu, naomba tujiunge, kwa sababu sisi sote tumetoka katika sehemu mbalimbali ya Kenya. Naomba tujiunge sisi wote pamoja, tuishi kwa amani na tufanye biashara yetu polepole. Mtu yeyote asithubutu kutugawanya sisi wananchi, kwa sababu nyinyi wananchi hamna shida na mtu. Mna shida na mtu hapa? Sisi tunaishi pamoja bila shida. Kwa hivyo wale viongozi wa serikali ambao wameanza kupiga war drums wasituletee sisi. Sisi tunataka amani. Kazi walipewa na wananchi imewashinda, waondoke polepole. Kuwauliza mwangalie huyu kijana wetu Mheshimiwa Fred Matiang'i. Tunataka kubadilisha Kenya iwe nchi ambayo inalinda maslahi na mali ya watu maskini. Tunataka nchi ambayo wananchi wanapendana, watoto wanaenda shule, serikali ambayo tunataka kutoka nursery school mpaka university education itakuwa free. Tunataka nchi matibabu ya mtu maskini iwe free, hakuna fitina ingine. So mimi nasema kwa wale ambao mnataka kubadilisha nchi, tuko na Matiang'i, tuko na Gachagua, tuko na Kalonzo, tuko na Sifuna, tuko na Martha Karua na tutasukuma Kenya ibadilike. Harambee! Ase ensemo ende, omoyega bw'okobabekera chigutwa aborokigwa goetania chimia isano abwo babeire bagosoma ase omoroberio bw'ajira bono nigo nigo okogenderera ase amagacho a Kisii ATC abwo ase Ishmael Nyakoni oyio ore omoteneneri bw'omoroberio oyio bwa Ajiri amo nabarai bande abwo baikerana aroro barure obosemia Gochia ase abasae kwegendereria, gose koenderera kwerikia ase omoroberi oyio erio bachie konyora obomanyi ase amang'ana y'ekerero erio kogenderera ase amagima abo. Boigo nigo ababwatani korwa ase University ya Tangaza barobeirie goikerana gose goikerania aroro. Nkorokwa Ishmael Nyakoni, inde manager ya Ajiri ase ecounty yaito ya Kisii. Eye ne program yachagetigwe na omogavana ase omwaka o 2023 omotienyi o kabere. Since then twagraduatire abanafunzi bare over 39,000. Eye engraduation ya ikomi na kabere gese twachagete omoroberi oito bwa Ajiri. Boigo rero ntobwate epartner college eyere twabeire togosponsor abanafunzi baito bakogenda gokora chikosi ao ao after bakorire korwa Ajiri. Amo ne chikosi chi abanafunzi bakograduate na amang'ana a social work and community development. Boigo ntobwate abanafunzi bande twasponsete bakagenda gokora amang'ana a perioperative theatre technology, ntobwate abanafunzi bande bagokora amang'ana a counselling psychology na secretarial. Rituko riarero ndore nomogoko omonene ase eng'encho abanafunzi aba gavana aete scholarship banyare koba bagokora omokia omonene bono banyare koba bakograduate. Naende boigo babere bagokora amateemwa a Kenya National Examination Council, iga emineti ng'a nabanto ba qualified buya bagwenerete gosoka isiko bakore egasi erinde bakonye ense yaito na gusii yaito. Rituko eriga ria rero ntobwate egraduation ekokorekana ya abanafunsi baito abwo babeire bako toko work ne county government ya Kisii, part of them babere sponsored and we are so proud Gotwara epopulation ya 159 students bago graduate rituko ria rero, igo ng'a ntore na omogoko. Babeire bagosoka isiko igaa, ogende Gusii, Kisii Referral, Teaching and Referral Hospital, nkonyora ore abana baito bare ororo and in various entities. Igo ndabasegete ng'a eprogramu ya Ajiri tebasa kobaetera, ekiagera iga ekorwa enafasi engiya, onde bwensi tori kobwatia ase okorua amagana mental health. Rika abasae bachia koeng'enta isiko aria ase eng'encho yokoremerwa, it prepares you mentally gosoa a job market and especially baria mwakora chicourse maino nonya ninwe if you have graduated from the university you need short courses chigokonye erinde ecv yago ebe decorated properly naende ekwalao onyore chigasi chinde orakore isiko iga aria. Omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni nigo amochire omorai bw'ense William Ruto ase ose ase ogotarwa oborai bwekeranete ase eng'ana y'ebango eyio ere omosigo omorito gochia ase Omokenya. Gokwana korwa Tombe ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira Mogeni nigo atebire nere buya kobwatesia Daktari Fred Matiang'i buna egesaku ki'omogusii bosio obochori obonene. Botambe buna ngocha ngotenga abagusii, togenderere koba amo. Ense ere omoroche buna ere. President taiyo gese gese, onya koba entunda etang'ani, opinion polls chiko chikura chigwakwa, onyore are 23 percent. Ase ngaki nchera teiyo Ruto ararue 23 percent ache goika 50 plus one. Abanto aba bonsi pi ng'a tokorokana chicousin toise kobwaterana. Nabo togochenchia oborai, torente president engiya egocha gokeania obokong'u abanto baito babwate, especially kobutorwa chitax, moroche baka echae, onye ekemeri gie echae, eserekari ekobeka etax gokea gokeyia ebesa egochera omoremi, ntogote ng'a Ruto natagete gokonya omonto ore nsa. Ase igo tiga tobwaterane, omwana ominto gakoboria ekerogo Doctor Fred Okengo Matiang'i, Toche amo buna egesaku ki'omogusii, tomoe ekura. Na inche abanto baminto ba Nyamira, inche moroche nomonto omongwana, ningoika rende 2027, na inche imwebe ekieni eke ki'omwana oyo omongwana iga. Councillor Atuti, inche nomonto omongwana iga 2027 nigo okorora ekieni eke kwanya kong'inyora ase etebe. Are nayio, omorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua nigo arure okoboria gochia ase omorai bw'ense William Ruto goikerania chiira na obokoreri bobwenerete gochia ase abakenya na korigereria chinsemo na korigereria chiira chiria chigenderete chinsemo chiria chigendererete koremara buna chisemi obochenu naboigo kwenekia obosagani ngokiana bore ime y'ense. Gokwana korwa ase ekaunti ya Nakuru nigo boigo atebire buna omorobiri norao goturubania omosangerekano gesiasa Oyio orobeire nensemo ya gesiasa ya Linda Mwananchi rituko ria Jumapili ekaunti ya Homa Bay ase amobwatanirie omogavana bw'ekaunti eyio Gladys Wanga naboigo omoriki omonene ase ewizara y'oborendi bwa ime Raymond Omolo ase omoroberio bw'obosagani ne chiburaburu. I have seen President William Ruto yesterday in Eldoret attempting to divert the attention of the people of Kenya from that debate. The debate in Kenya today is what is Ruto's performance for 4 years? His lies, his deception, destruction of institutions, bringing the economy to a halt. That is the discussion. And William Ruto is in usual style, trying to divert attention by attacking President Uhuru Kenyatta so that the people of Kenya can abandon that debate and start defending President Uhuru Kenyatta and castigating him and bring the debate around President Uhuru Kenyatta. William Ruto, we want to tell you, you cannot divert the attention of the people of Kenya from that debate. The discussion on your misrule for 4 years. And that is the debate that must go on. I want to tell William Ruto that the problems you have found yourself in, the woes that you face, were not caused by President Uhuru Kenyatta. They are self-inflicted. President Uhuru Kenyatta, for the record, never advised you to abduct and kill the Gen Zs. President Uhuru Kenyatta, for the record, bequeathed you a very peaceful country where the rule of law was in operation. 4 years down the line, this is a country of goons. Goons have taken over the National Police Service. They work alongside police officers, and nobody is safe in this country. It is not President Uhuru Kenyatta who told you to suspend the rule of law and use goonism as a way of life. The president did promise that goons allowed anywhere in the republic. He did promise that all goons will be arrested. So far, no arrests have been made. Despite his assurances, I have credible intelligence that PS Raymond Omolo and Gladys Wanga have organized on Sunday goons to beat people and kill people in Homa Bay against Linda Mwananchi. I want to ask President William Ruto, can you instruct PS Raymond Omolo to stop organizing goons to attack Linda Mwananchi in Homa Bay? Can you instruct Gladys Wanga, the person you have promised to be your running mate, to stop organizing goons against Linda Mwananchi in Homa Bay? Magega yoyo kabere omowaziri ase serikali ya Kenya Kwanza Aisha Jumwa kwerusia ase ekiama kia UDA, nigo bono asoire ase ekiama kia Wiper Patriotic Front ase ariganiwe n'omorai bwa ekiama ekio Kalonzo Musyoka. Aisha nigo asabire abanto ba Kilifi gotenena bokong'u ase obwamo na gotancha gwatenanwa chingaki Kalonzo Musyoka akwanere bono gose akwanere obomo bw'ensemo ekwamereria eserikali buna ekobwatia. Unga mumetupatia kwa heshima, tutamlinda kwa heshima na tutakuja kuwalinda, turudishe heshima zenyu, tufute machozi yenyu. Si namna hiyo? Harambee! Harambee! Na kwa sababu sisi ndo tuliregister members wa UDA hii Kilifi County, tunataka tutangaze leo kwamba tutarudi mashinani na tutawatoa wote tuwaregister katika chama cha Wiper. Tunataka kukuassure, Your Excellency, kwamba kama walikuwa hawakioni hiki chama hivi sasa, bila hata shilingi watakiona hiki chama hapa, kwa sababu sisi hatufanyi kwa pesa, tunafanya kwa moyo. Na sasa tumetangaza harambee, harambee. We therefore want to unite this country, wote watasema one term. Hata hiyo Nandi yenyewe, watu wa Baringo wanalia, watu wa Bomet wanalia. Kenya imeungana kusema Bwana Ruto awe one term. Na mimi naishi hivi, wenzangu hawa Riggy G, Matiang'i, Eugene Wamalwa, dada yangu Martha Karua, Sifuna, James Orengo, hiyo timu, Babu Owino kijana mdogo atakuwa gavana kule Nairobi. Hiyo timu tukikubaliana, nataka niwahakikishieni, na kuna JB Muturi vile vile kiongozi wa Democratic Party, tukiungana, anataka mjue bado tunaungana na tumekubaliana. Tunajua mmoja wetu akithubutu kurudi nyuma atakuwa kama yule bibi yake Lot kwa Biblia, atageuka kuwa mawe, kwa sababu huwezi kusaliti mafikira, makusudio na imani wanao wananchi wa Kenya kwamba wameumia ya kutosha. Buna enchera yemo yokorenda ebinto bitwetanaine, nigo omogavana bwe county ya Trans Nzoia George Natembeya arure okoboria gochia ase omorai bwense William Ruto korwa ogochika kwogotenenia okona chemete omoroberio otaiyo. Natembeya nigo aerere buna okona chemete nigo kwamentekanire ase ekerengo kia igoro ekio kerachi nonye nogosareka kwa ebinto bitunchekanaine na koreta omorakera ribaga riembura. Dunia yetu watu wanakata misitu sana, misitu zetu zote zimekwisha, na hii ni appeal to the president of Kenya. Our forest cover iko less than 16%. We are supposed to be about 30%. Watu wameteka advantage, wanasema kwamba wana harvest cypress, ile miti ambayo inapandwa for commercial purposes. Lakini ukienda kwa forest zetu zote, even indigenous forests, trees as old as over 200 years, zote zinakatwa. Wanakata miti na wapande miti. Nyinyi mnaona mwaka huu vile tumekuwa na challenge ya mambo ya mvua. Hata hapa Kimini nimevuna mahindi kidogo. Sehemu zingine kule kama kule Kwanza, Saboti, Endebess, mwaka huu watu hawajavuna mahindi. Sababu hajakuwa na mvua. Na mvua inatoka kwa hizi miti. So Mr. President, wacha kuharibu misitu ya Kenya. Because wewe you are the one who gave a blanket amnesty kwamba watu wakate miti. And wana harvest mature trees. They are harvesting even young trees. Ile kidogo kabisa wana wana, wana harvest. So as the person who was bestowed with the responsibility of protecting this country, please ambia watu wawache kukata misitu. Wale masawmillers ambao wanakata misitu, wamejua trees wamemaliza, wameanza kuharibu indigenous trees. It must stop. We are destroying this planet that our Almighty God bestowed upon us ilikuwa mzuri. Tunakata because of irresponsible leadership. Na usipofanya namna hiyo, sisi tutaambia wananchi wenyewe waende wafukuze wale watu ambao wanakata wanakata misitu. Ya maana wewe uko na mpao, uko na uwezo. Mambo ikiharibika Kenya unaweza kupanda ndege na uende uishi somewhere. Sisi tuko tu hapa tutaenda kupambana na mambo ya kiangazi. We cannot afford. We can't afford it. So just be a responsible president. Miaka mitano usituharibie nchi ambayo tumejenga for over 60 years. Kwa regime yako ya miaka mitano hii that we cannot wait to see the last of. Ikwende na ifanye nini na ikwende kabisa, maana hata hakuna kitu ya maana ambayo ni kufanyia. Ase ensemo eyende, eserekari nigo egendererete koreta obokoreri ang'e nase Omokenya amenyete erio anyore obokoreri oboikeranu boigo ase enchera y'obwango. Ayio nkoreng'ana nomoriki omonene ase ewizara y'oborendi bwa ime Raymond Omolo ase enkwana ya chingaki omeranire nababwatani abasubati ba African Divine Church Mama Region nigo aerire buna kera Omokenya naganetie obokoreri oboikeranu obw'eserekari ya bono egendererete korwa ase boigo aerire buna enkwana igoro y'amaroro y'ense ya Kenya goetania omwaka bwe chielfu ibere emerongo etato eyio egendererete ime y'ense ney'eng'encho mono. This country belongs to all of us. Yes. This country must develop, and for it to develop, there must be inclusion. Yes. And there is no better inclusion than that that is being spearheaded by His Excellency President Ruto. Yes. If it is on education, every child, irrespective of which corner of the country a child comes from, is given an opportunity to go to school. Yes. By ensuring that we have enough teachers to look after our children. Yes. If it is healthcare, it is universal. Yes. Kila Mkenya sasa ako na hiyo bima ya Taifa Care. Yes. So that the way we are planning for those who live in Nairobi is the same way we are planning for those who live in Kakamega, for those who live in Busia, for those who live in Kisumu, for those who live in Nyeri. If it is housing that is meant to give all of us dignity, Yes. we are doing housing in every part of the country. Yes. And that means that we are also creating jobs in every part of the country. Yes. So that every Kenyan contributes to the development of the economy of this country. Yes. If it is leadership, every community is on the table. Yes. And irrespective of how people voted, the development is being done equally across the country. Yes. That for the first time, we have a leadership that is treating Kenyans equally. Yes. And that is why when we go to the elections next year, we have no doubt in our mind, and we have no apologies, Yes. that we will elect President Ruto to sustain the transformation that is undertaking in this country. Yes. And as we begin the conversation on vision, beyond Vision 2030, Yes. ile Kenya tutakayo baada ya 2030, lazima tukae chini, kila mtu atoe maono yake, ndio tujue tutaishi kivipi. Mbuya omwancho omorigereria ase ogochora ensoko TV oborosi bw'omogusi nabo gekobwatia amaiya ase enchera y'obong'e chinsa ikomi na goikera abwo nabo togoikera omoerio korende ense eyemo ne chinsa isato nochi koyanyora ase enchera y'oboikeranu nere Clinton Ondigi buna agenderete kwariganigwa ase omogoroba obo bono genderera kobwatia emeroberi ende yatigaire ase omogoroba oye goika erianka eriane Ishmael Mogere.